èsampèyaghi tor èdhâbuwaghi sareng salèrana sè molja, Fadilati Syaikhina wa Murabbi Arwahina, Asy-Syaikh Ahmad Amin Al-Murad, sè rabuna dhâri kota soccè Makkah Al-Mukarramah, tor bhâdhi èterjemah dhâbu-dhâbu agung beliau sareng salèrana sè molja, guru kita bersama, tor jhughân mursyid kita bersama, Fadilatus Syekh Al-Kiai Al-Haj Taifur Ali Wafa Muharrar. Dâ' ka beliau sè sami-sami molja tor sami-sami agung, bâkto kaator. الله، الله، الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات العلماء والمشايخ، حضرة صاحب البيت، حضرات السادة الأفاضل، حضرات الأساتذة والمعلمين والمعلمات، حضرات المربين والمربيات، حضرات الرجال والنساء والشباب والفتيات، الحاضرون جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Beliau Syaikhina wa Murabbi Arwahina wa Mursyidina al-Kamil wa Syaikhina al-Wasil, Syaikhina Abu Thayyib Ahmad Amin ibni Syaikhina wa Mursyidina Asy-Syaikh Sa'aduddin Al-Murad, hafizahullahu matta'ana bituli hayatihi, mokka' bu-dhâbuwân kalabân adhâbu dâ' sadhâjâ para masyayikh, para seppo, para anom, para ghuru, para hadirin, hadirat, para undangan lakè' binè', assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة عيوننا وقائدنا وإمامنا حبيب رب العالمين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك. Bâdâ sè kaloppaè ghi' bhuru jhughân sè èsebbhut Shahibud Da'wah, Shahibul Hajah, èngghi ka'dinto Al Haji Zainal Abidin. Beliau adhâbu, sadhâjâ pojhi kaagungân Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat bân salam moghâ-moghâ tettebbhâ dâ' junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, paanodhân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, imam bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè aparèng syafa'at dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân sadhâjâ para kalowarga bân para sahabaddhâ, bân sadhâjâ orèng-orèng sè mangèkotin lastarè ka'dinto. Beliau adhâbu, "Subhanak, Maha Soccè ajunan, ya Allah." لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tadâ' èlmo è ka'dinto abdhina kacuali ajunan sè ngajhâri dâ' ka abdhina, ajunan Zat sè Maha Ngaonèngè bân Maha Bicaksana. اللهم أكرمنا بنور الفهم. Ya Allah, pamolja abdhina kalabân nor faham. وأخرجنا من ظلمات الوهم. Pakalowar abdhina dhâri kapettengnganna kasala'an. وافتح علينا فتوح العارفين. Bukka' dâ' ka abdhina akadhi ajunan sè mokka' dâ' ka orèng-orèng sè arif dâ' ka ajunan. برحمتك يا أرحم الراحمين. Kalabân rahmatta ajunan, ya arhamar rahimin. اللهم علمنا ما ينفعنا. Ya Allah, ajhâri abdhina sadhâjâna bhârâng sè amanfaat dâ' ka abdhina. وانفعنا بما علمتنا. Bân moghâ manfaataghina ajunan kalabân bhârâng sè èajhârraghi sareng ajunan dâ' ka abdhina. وزدنا علما. Bân moghâ nambâ'âna ajunan dâ' ka abdhina èlmo. وفقهنا في الدين. Bân moghâ ajunan mapènterra abdhina è dhâlem aghâma. وقلل نسياننا. Bân pasakonè' kaloppa'an abdhina. واجعلنا من عبادك الصالحين. Dhâddhiyâghi abdhina dhâri kabulâ-kabulâna ajunan sè salihin. أيها الأحبة. Para kakasè. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله. Adhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'anul Karim. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Samarèna a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Hè orèng-orèng sè ngèmannaghi dâ' ka Allah, ènga'a bâ'ân, nyebbhudhâ bâ'ân dâ' ka Allah Ta'ala kalabân sebbhudhân sè bânnya'. وسبحوه بكرة وأصيلا. Bân nyoccèyaghiyâ bâ'ân dâ' ka Allah neng è bâkto pagi bân sorè. هو الذي يصلي عليكم. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ashalawat dâ' ka bâ'ân. وملائكته. Bân malaèkaddhâ Allah. ليخرجكم من الظلمات إلى النور. Kaangghuy Allah Ta'ala makalowar bâ'ân dhâri kapettengngan dâ' ka nur cahaya. أيها الأحبة. Para kakasè. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ghustèna kaulâ Kanjeng Ghustè Nabbhina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول في الحديث. Adhâbu è dhâlem al-hadits. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. Ta' akompol sèttong kaom neng sèttong roma dhâri dhâlem-dhâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. يذكرون الله سبحانه وتعالى. Adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلا حفتهم الملائكة. Kecuali ngalèngkongè dâ' ka orèng-orèng jârèya sapa malaèkat. ونزلت عليهم الرحمة. Bân toron dâ' ka orèng jârèya rahmat. وغشيتهم الرحمة. Bân ngalèngkongè dâ' ka orèng jârèya rahmat. ونزلت عليهم السكينة. Bân toron dâ' ka orèng jârèya katennangan. وذكرهم الله فيمن عنده. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebbhut orèng jârèya, orèng neng èsebbhut neng orèng-orèng sè èseddhina Allah. أيها الأحبة. Para kakasè. في الآية الكريمة. È dhâlem ayat sè molja. يخاطب الله سبحانه وتعالى المؤمنون. Allah Subhanahu wa Ta'ala abu-dhâbuwi dâ' ka orèng-orèng mukmin. يا أيها الذين آمنوا. Hè orèng-orèng sè ngèmannaghi. فإذا كنت تعد نفسك أنك من المؤمنين. Maka lamon sampèyan mètong abâ'na sampèyan panèka tamaso' orèng mukmin. فلتصغ إلى ما أمر الله سبحانه وتعالى. Maka sampèyan sopajâ ngèdhingaghina dâ' ka ponapa sè ampon èparènta sareng Allah. جاء الأمر من الله سبحانه وتعالى. Dâteng parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. بقوله اذكروا الله. Kalabân dhâbuna Allah, "Udzkurullah," ènga'a nyebbhudhâ bâ'na dâ' ka Allah. ثم قال كثيرا. Maka pas Allah Ta'ala adhâbu kalabân bânnya'. أنت أيها الإنسان. Sampèyan, wahai manossa. إذا أحببت شيئا أكثرت من ذكره. Lamon sampèyan senneng dâ' ka sesuatu, sampèyan masthè segghut nyebbhut sesuatu panèka. فإذا كنت تذكر الله سبحانه وتعالى قليلا. Maka lamon sampèyan nyebbhut Allah Ta'ala sakonè', إذن maka è sa'at panèka أنت ناقص في الإيمان. Sampèyan berarti korang imanna. لم يكتمل إيمانك. Ta' samporna imanna sampèyan. لا بد لك أن تزيد في ذكر الله. Sampèyan kodhu nambâi adzikir dâ' ka Allah. فالإنسان Maka manossa يدل على محبته لله anandhâ'aghi attas mahabbana dâ' ka Allah سبحانه وتعالى Subhanahu wa Ta'ala بكثرة ذكره. Kalabân mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. فإذا كنت تحب الله سبحانه وتعالى Maka lamon sampèyan cinta dâ' ka Allah Ta'ala, أكثرت من ذكره. Sampèyan mabânnya' dâri dzikir dâ' ka Allah. فمثلا Saompamana, إنسان يحب زوجته. Bâdâ orèng senneng dâ' ka binèna. أينما جلس، Setiap toju'. يقول: "زوجتي فعلت، زوجتي عملت." Orèng panèka salalu ngoca', "Binè kaulâ alako panèka, binè kaulâ alako panèka." كل يومه يذكر زوجته. Sabbhân arè lako nyebbhut binèna. أليس كذلك؟ Apa napa ta' sapanèka? Èngghi wala mo èngghi? ما بدهم يجاوبوا. Korang ranyèng jâ' pon sè ajâwâb. الزوجة Binè. إذا كانت تحب زوجها، Lamon cinta dâ' ka lakèna. أينما تجلس، Sabbhân-sabbhân toju'. تقول: "زوجي فعل، زوجي عمل، زوجي، زوجي، زوجي." Maka salalu ngoca'aghi, "Lakè kaulâ alako sapanèka, lakè kaulâ," salalu nyebbhut lakèna. Èngghi wala mo èngghi? ما شاء الله. نعم. إنسان Manossa. يحب التجارة. Lebur dâ' ka pardhâghângan. أينما جلس يتكلم Sabbhân-sabbhân toju' lako acaca. بالتجارة والفلوس. Tentang pardhâghângan bân tentang pèssè. إنسان يحب الطعام. Manossa senneng dâ' ka kakanan. Yes, la èngghi, mo yes. أينما جلس، Sabbhân-sabbhân toju'. يتكلم عن الطعام. Lako acaca tentang kakanan. إنسان يحب الرياضة. Manossa lebur dâ' ka latihan, dâ' ka olahraga. أينما جلس يتكلم عن الرياضة. Sabbhân-sabbhân toju' sè èkacaca lako olahraga malolo. رجل أو امرأة Orèng lakè' atabâ orèng binè'. يحب الله ورسوله. Cinta dâ' ka Allah bân dâ' ka utusanèpon. أينما جلس، Sabbhân-sabbhân toju'. يتكلم عن الله سبحانه وتعالى. Maka lako but-nyebbhut Allah. وعن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bân but-nyebbhut Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لو أن إنسانا Lamon manossa فعل لك خدمة، ngalakonè dâ' ka sampèyan sèttong pelayanan. ما الواجب عليك تجاهه؟ Ponapa sè wajib dâ' ka sampèyan tentang orèng sè ampon aladhin sampèyan panèka? أن تشكره. Maka sampèyan tantona asakalangkong dâ' ka orèng sè ampon aladhin sampèyan. Èngghi wala mo èngghi? الحمد لله. ربنا عز وجل Pangèran kaulâ Azza wa Jal قد أنعم عليك نعما لا تعد ولا تحصى. Panèka ampon aparèng nè'mat dâ' ka sampèyan kalabân pan-bârâmpan nè'mat sè ta' bisa èbitong. ألا يستحق منك أن تذكره وتشكره؟ Ponapa ta' berhak sampèyan kaangghuy adzikir dâ' ka Allah bân asokkor dâ' ka Allah? يستحق أم لا؟ Ponapa angahhakèn, ponapa bhunten? كل إنسان يحاسب نفسه. Sabbhân manossa panèka kodhu ngèsab abâ'na dhibi'. أنا في اليوم Kaulâ è dâlem saarè. كم أجلس مع الله عز وجل وأذكره؟ Saponapa toju' abhâreng Allah Ta'ala bân adzikir dâ' ka Allah? هل أجلس 5 دقائق؟ Ponapa kaulâ toju' coma 5 mennit? 10 دقائق؟ 10 mennit? نصف ساعة؟ Satengnga jhâm? ساعة؟ Sajhâm? ساعتين؟ 2 jhâm? 10 ساعات؟ 10 jhâm? من خلالها تعلم Dâri ara-arana panèka sampèyan ngaonèngè. أنك كم تحب الله. Dâri sella-sella panèka sampèyan ngaonèngè bahwa sampèyan cinta dâ' ka Allah. أنعم عليك نعما لا تعد ولا تحصى. Allah Ta'ala aparèng nè'mat dâ' ka sampèyan kalabân nè'mat sè ta' bisa èbitong. خلقك في أحسن تقويم. Nomer sèttong, Allah Ta'ala adhâddhiyâghi sampèyan attas palèng bhâghussa bentuk. أنعم عليك بالصحة. Aparèng nè'mat Allah Ta'ala dâ' ka sampèyan kalabân sehat. أنعم عليك بالنظر. Allah Ta'ala aparèng nè'mat dâ' ka sampèyan, sampèyan bisa ngabâs. أنعم عليك بالسمع. Sampèyan bisa ngèdhing. أنعم عليك بالكلام. Sampèyan bisa acaca. أنعم عليك بالشم. Sampèyan bisa nyèom. أنعم عليك بالمضغ والتذوق. Sampèyan bisa ngarassa'aghi mènabi adhâ'âr. أنعم عليك بأن أعطاك زوجة صالحة. Aparèng nè'mat dâ' ka sampèyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng kalowarga, aparèng bhâlâ sè salehah. أنعم عليك أن أعطاك ذرية وأولاد. Allah Ta'ala aparèng nè'mat ka sampèyan, aparèng poto. نعم لا تعد ولا تحصى. Nè'mat sè ta' bisa èbitong. وكذلك النساء. Sapanèka jhughâ orèng binè'. ألا يستحق أن نجلس ونذكر ربنا سبحانه وتعالى؟ Ponapa ta' kita berhak toju' sakejjhâ' kaangghuy adzikir dâ' ka Allah? كلكم Sampèyan sadhâjâ يحب أن يكون معه مالا كثيرا. Sadhâjâna panèka padâ lebur kaangghuy terro andi'â pèssè sè bânnya'. Èngghi wala mo èngghi? أعلى شيء، èngghi. الفلوس. ربنا عز وجل يقول: Allah Ta'ala adhâbu, لئن شكرتم Mon bâ'na sokkor, لأزيدنكم. Sèngko' bhâkal nambâi dâ' ka bâ'na. يزيد عليك النعم. Allah Ta'ala nambâi nè'mat. النعم كثيرة. Nè'mat bânnya'. فإذا Maka è nalèka panèka, يجب علينا wajib dâ' ka kaulâ sadhâjâ أن نذكر خالقنا. Bhâdhân kaulâ kaangghuy nyebbhut enga' dâ' ka sè adhâddhiyâghi kaulâ. أنواع الذكر كثيرة. Bârnana dzikir panèka bânnya'. قراءة القرآن. Maos Qur'an. الصلاة. Salat. ذكر لا إله إلا الله. Dzikir la ilaha illallah. الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. Maca shalawat ka Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. الاستغفار. Maca istighfar. طلب العلم. Bahkan nyarè èlmo. كلها أنواع من الذكر. Panèka sadhâjâ bârnana dzikir. كنا في رمضان Bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâdâ è bulân Ramadan. تذكرون الله وتقرؤون القرآن. Sampèyan adzikir dâ' ka Allah bân maca Qur'an. حتى إذا ما انتهى رمضان Sampè' saamponna totok Ramadan, نسينا القرآن maka kaulâ sadhâjâ loppa dâ' ka Al-Qur'an. ونسينا الصلاة Bân loppa dâ' ka salat. ونسينا ذكر الله. Bân loppa dâ' ka adzikir dâ' ka Allah. هذا دلالة Panèka tandhâ على عدم قبول عملك في رمضان. Allah. Attas tadâ'ân katarèmana amalla sampèyan neng è Ramadan. الدلالة Tandhâ على أن عملك مقبول في رمضان bahwa amalla sampèyan èkatarèma neng è bulân Ramadan. أن تستمر بعد رمضان. Panèka sampèyan kodhu tettep samarèna Ramadan. ولو بشيء قليل. Sanajjân sakonè'. برمضان تكثر. Neng bulân Ramadan sampèyan mabânnya'. بعد رمضان. Samarèna Ramadan. ولو ذكرت قليلا. Sanajjân adzikir sakonè'. ولو قرأت صفحة واحدة من القرآن. Sanajjân maca sakahalaman dâri Al-Qur'an. ولو صليت ركعتين قيام الليل. Sanajjân asolat du raka'at qiyamul lail. إذن أنت مستديم لذلك. Maka è sa'at panèka sampèyan anyama anetteppaghi amalla sampèyan. أما أن ننسى الله سبحانه وتعالى بعد رمضان، Anapun lamon bhâdhân kaulâ loppa dâ' ka Allah samarèna bulân Ramadan, معنى ذلك أنني لا أعبد الله. Maka è sa'at panèka berarti kaulâ ta' ngabulâ dâ' ka Allah. إنما أعبد رمضان. Bhâdhân kaulâ berarti ngabulâ dâ' ka Ramadan. ورمضان مخلوق مثلك. Sedangkan Ramadan panèka makhluk padâ bân sampèyan. فيوم القيامة Maka neng è arè kiamat, يقول الله لك: ماذا فعلت؟ Allah Ta'ala adhâbu dâ' ka sampèyan, "Ponapa sè èlakonè? Apa sè èlakonè bâ'na?" تقول: يا رب، لقد عبدتك في رمضان. Ngoca' orèng panèka, "Adhu, Ghustè, abdhina ampon ngabulâ dâ' ka ajunan neng è bulân Ramadan." ويقول بعد رمضان: ماذا فعلت؟ Pas Allah Ta'ala adhâbu, "Samarèna Ramadan, apa sè èlakonè bâ'na?" تقول: يا رب، انشغلت. Maka pas ngoca' orèng panèka, "Ya Allah, sibuk." أريد أن أشتغل وألم فلوس. Bhâdhân kaulâ terro alakowa, terro mabânnya' pèssè. فالله عز وجل يقول لك: Maka Allah Ta'ala Azza wa Jalla adhâbu dâ' ka sampèyan, خذ أجرك من رمضان. Kala' ghânjhârânna bâ'na dâri bulân Ramadan. رمضان مخلوق. Ramadan makhluk. لا يستطيع أن يعطيك أجر. Ta' kobâsa aberri' sampèyan ghânjhârân. إذن اذكروا الله ذكرا كثيرا. Maka è sa'at panèka adzikir sampèyan dâ' ka Allah kalabân dzikir sè bânnya'. عندما أذكر الله عز وجل، È nalèkana kaulâ adzikir dâ' ka Allah Azza wa Jal, ربنا عز وجل يذكرني. Allah Ta'ala jhughâ nyebbhut dâ' ka bhâdhân kaulâ. أنا أقول لا إله إلا الله. Bhâdhân kaulâ ngoca' la ilaha illallah. والله يقول عبدي فلان. Allah Ta'ala adhâbu, "Tang kabulâ fulan." اذكروني أذكركم. Allah Ta'ala adhâbu, "Nyebbhuta bâ'na dâ' ka sèngko', maka sèngko' bhâkal nyebbhut dâ' ka bâ'na." واشكروا لي ولا تكفرون. Bân asokkora bâ'na dâ' ka sèngko', bân jhâ' kofar bâ'na dâ' ka sèngko'. إذن من لم يقم بذكر الله Maka è sa'at panèka, pasèra orèng sè ta' adzikir dâ' ka Allah سبحانه وتعالى Subhanahu wa Ta'ala, ولم يقم بشكره bân ta' ajhumennengngaghi kalabân sokkor Allah, كان كافرا للنعمة. Maka orèng panèka kafir dâ' ka nè'mat. كافرا للنعمة. Kafir tapè dâ' ka nè'mat. وربما ربنا عز وجل يسلبه تلك النعمة. Tor kadhâng panèka bisa adhâddhiyâghi sabâb Allah Ta'ala nyabut nè'mat panèka. فإذن الواجب علينا Maka sa'at panèka sè wajib dâ' ka bhâdhân kaulâ, أن نكثر من ذكر الله. Bhâdhân kaulâ mabânnya' dzikir dâ' ka Allah. تنزل علينا الرحمات من الله سبحانه وتعالى. Bhâkal toron dâ' ka bhâdhân kaulâ rahmat dâri Allah Ta'ala. وتصبح في قلوبنا سكينة. Bân bhâdhân kaulâ bhâkal tennang neng è dâlem atè kaulâ. إذن أيها الأحبة، Maka sa'at panèka, wahai kekasih, لا بد أن أطهر قلبي. Maka panèka harus bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabersè atè kaulâ. ولا يطهر إلا بذكر الله. Bân atè panèka ta' bisa èpabersè kecuali kalabân adzikir dâ' ka Allah. ألا بذكر الله تطمئن Enga'-enga' bâ'na kalabân adzikir dâ' ka Allah, tennang القلوب. Apa atè. فإذن Maka è sa'at panèka, عندما أذكر الله عز وجل، è nalèkana kaulâ adzikir dâ' ka Allah Azza wa Jal, أغسل قلبي bhâdhân kaulâ sadhâjâ massowèn atè bhâdhân kaulâ. من جميع الذنوب والمعاصي. Dâri sadhâjâna dhusa bân ma'siyat. ومن جميع الأمراض القلبية. Bân dâri sadhâjâna panyakèt-panyakèt atè. فيرجع قلبي نظيفا. Maka akhèrra atè kaulâ bhâkal bersè. يتلقى الأنوار من الله سبحانه وتعالى. Pas bisa narèma nur-nur dâri Allah Ta'ala. فأفوز في الدنيا. Maka kaulâ sadhâjâ bhâjjhrâ neng è dhunnya. وأفوز في الآخرة. Bân bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhâjjhrâ neng akhèrat. لأن الله لا يرضى Karena Allah Ta'ala ta' ridha إلا من أتاه بقلب سليم. Kecuali orèng sè nyabis dâ' ka Allah kalabân atè sè خال من الأمراض. Sè seppè dâri panyakèt. خال من المعاصي والغش. Seppè dâri ma'siyat-ma'siyat bân kabohongan-kabohongan. خال من الكبر والعجب. Seppè dâri kasombongan bân dâri ojub. هذه الأمراض فتاكة. Panèka panyakèt-panyakèt panèka akan membinasakan. وهي من كبائر الذنوب. Panèka tamaso' dâri dhusa-dhusa rajâ. ونحن لا نلقي لها بالا. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' apangrasa. فإذن Maka sa'at panèka, علينا أن نبادر bhâdhân kaulâ sadhâjâ kodhu aghâncangngaghi إلى ذكر الله dâ' ka adzikir dâ' ka Allah. وإلى الصلاة والسلام على رسول الله. Bân dâ' ka shalat bân salam dâ' ka Rasulullah. وإلى الاستغفار. Bân dâ' ka istighfar. حتى يرحمنا الله. Sampè' bellas dâ' ka kaulâ pasèra Allah. وحتى يحفظنا الله. Sampè' èjâgâ bân Allah Ta'ala. وحتى يزيدنا الله. Sampè' ètambâi bân Allah Ta'ala. فنفوز في الدنيا. Maka bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhâjjhrâ neng è dhunnya. ونفوز في الآخرة. Bân bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhâjjhrâ neng è akhèrat. ربنا عز وجل يقول: Pangèran kaulâ sadhâjâ adhâbu, ومن أعرض عن ذكري. Sapa orèng sè apengo dâri adzikir ka sèngko', فإن له معيشة ضنكا. Maka orèng jârèya andi' kaodi'ân sè malarat. معيشة شاقة. Malarat sè masyakkat. ونحشره يوم القيامة أعمى. Sèngko' paghi' bhâkal makompol orèng jârèya è dhâlem kabâdâ'ân buta. قال رب لم حشرتني أعمى. Mator orèng panèka, "Adhu, Ghustè, aponapa ajunan mè' makompol abdhina è dhâlem kabâdâ'ân buta?" وقد كنت بصيرا. Padahal abdhina neng è dhunnya nèngalè. قال كذلك أتتك آياتنا. Allah Ta'ala adhâbu, "Enga' jârèya dâteng dâ' ka bâ'na ayat-ayat sèngko'." فنسيتها. Maka bâ'na loppa dâ' ka ayat-ayat sèngko'. وكذلك اليوم تنسى. Maka è sa'at arè satèya kèya bâ'na èkaloppaè. نسأل الله عز وجل. Bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah Azza wa Jalla. لا أريد أن أطيل عليكم. Bhâdhân kaulâ ta' bhâkal malanjhâng dâ' ka panjhennengngan. لأن الحر شديد. Karna panas panèka sanget panas. إذا وجدنا الحر أيها الأحبة، Lamon bhâdhân kaulâ nemmo panas, فلنقل ثلاث مرات. Maka panèka sopajâ ngoca' tello kalè. قولوا معي. Torè sampèyan adhâbu abhâreng bhâdhân kaulâ. اللهم إنا نعوذ بك من حر نار جهنم. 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 يقول عليه الصلاة والسلام، Adhâbu Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, من قالها ثلاث مرات، Sapa orèng sè maca du'a ghi' bhuru tello kalè, نادت النار ربنا عز وجل. Maka apoy naraka mator dâ' ka Allah Azza wa Jalla. تقول: يا الله، إن عبدك قد استعاذ بك مني. Mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, kabulâna ajunan ampon nyo'on lindong dâri abdhina." فأعذه يا الله. Maka anyo'onnaghi lindong orèng ka'dinto dâri abdhina. نسأل الله عز وجل Bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah Azza wa Jalla. أن يعيذنا جميعا من حر نار جهنم. Moghâ-moghâ Allah Ta'ala aparèng perlindungan dâ' ka bhâdhân kaulâ dâri naraka Jahannam. وأن يجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Bân moghâ-moghâ Allah Ta'ala dhâddhiyâghi bhâdhân kaulâ dâri orèng-orèng sè adzikir bânnya' dâ' ka Allah lakè' binè'. والشاكرين والشاكرات. Tamaso' orèng sè asokkor lakè' binè'. والصالحين والصالحات. Tamaso' orèng sè soleh lakè' binè'. والمصلحين والمصلحات. Orèng-orèng sè abhâghusaghi lakè' binè'. والمخلصين والمخلصات. Orèng-orèng sè ikhlas lakè' binè'. حتى يعد الله لنا جنات. Sampè' Allah Ta'ala nyèyappaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sowarghâ. في الأرض وفي السماوات. Neng è bhumè bân è langngè'. والجنة عرفها لهم في الأرض. Allah Subhanahu wa Ta'ala angonèngaghi dâ' ka kabulâ sowarghâ neng è bhumè. إنه سميع مجيب. Saongghuna Allah Ta'ala zat sè mèreng bân sè nyambhâdhâni. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Akhèr du'a kaulâ, alhamdulillahi rabbil alamin. على نية القبول. Atas niat katarèma. واستعطاف قلب سيدنا الرسول. Bân ngamrè nèserra atèna Kanjeng Nabi. صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. الفاتحة. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Tor bhâdhi èbungkasè acara-acara barokah ka'dinto kalabân du'a sè bhâdhi èmaos sareng sè molja Fadilatu Syaikhina Asy-Syaikh Abdul Wahhab Jazuli, wa ila fadilatihi falyatafaddal masykura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها نور الجنات ونور النعيم ونور النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، وجملنا بالصحة والعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. تقبل دعانا بسر أسرار الفاتحة. Maos Fatihah, pakajâ sadhâjâ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Acara sè salanjutèpon èngghi ka'dinto acabis dâ' ka beliau, nyo'on dâ' ka petugas kaangghuy diatur, ditertibkan. Maso' dâri bârâ' kalowar ka tèmor. Ngèrèng panduan dâri petugas ca-kanca Banser sareng ca-kanca Albikar.